Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mat der Buergermeeschtesch vu Mompech. Wat sot Dir als Buergermeeschtesch vu Mompech zum Sujet Waasserpräis? Zum Waasserpräis, dat ass eng kriddeleg Saach. Ech mengen, ech hunn e Schäffen, dee sech do wierklech während Deeg an alles och mam, mat de Leit vum Service technique auserneegesat huet, well dat ass eng ganz, a mir hu haten och et ausgerechent an et och op den Instanzewee ginn, mee entretemps ass dann eng nei Circulaire vum Minister kritt komm, datt dat erëm anescht soll, well mir hunn och hei an der Gemeng vill Baueren an do wësse mer, datt dat och net esou einfach ass. Mir kënnen och do net op där enger Säit soen d'Leit, jo wann d'Baueren esou villes méi bëlleg kréien, musse mir weider bezuelen an do muss ee ganz gutt oppassen, datt een dee gëllene Mëttelwee do fënnt, soudatt dat elo awer erëm no där Deliberatioun, wou mer geholl hunn, op Äis geluecht ass a mir wäerten da kucken, wéi mir do weiderkommen. Et fillt ee sech e bëssche bestrooft, wann ee säi Réseau an der Rei huet. An dofir, mir hunn hei wierklech is dout gerechent, fir dat Best erauszekréien. Mee et muss ee elo gesinn, nodeem wou eng aner Circulaire komm, wéi, wéi dat, wéi mer dat dann weider handhaben. Mir hunn och mat ise Quellen, Ech war ëmmer derfir, datt mer eis Quelle sollen an der Rei halen. Et ass ëmmer séier gesot, huelt d'Seebess, mee mir wëssen och, wann do eng Kéier en Enkpass kënnt, an do hu mer och grouss Aarbechte gemaach, zu Hierber hu mer eng nei Quell sanéiert um Geieschhaff, wat elo esouwäit an der Fäerdegstellung ass. Elo muss d'Pompstatioun nach an d'Rei gesat ginn, wat och kee bëllegen Déngen ass. A mir sinn och am Gaang ze kucken, fir, fir elo e Quelleschutzgebiet domat ze och um Instanzewee, dat dat sinn och éiweg laang Saachen. Et wëll een et maachen, mee esou gär wéi een et mécht, et kënnt een net richteg viru. Mee ech hoffen, datt dat awer elo, dat steet awer e bëssen op der Schinn, datt dat awer elo esou weidergeet. Ënnerhuelt Dir hei an de Gemengenuertschaften eppes am Beräich vum Naturschutz? Jo, Naturschutz, mir hu jo och 80 Hektar Naturbësch ausgewise plus eng Pufferzon, wat och eng ganz flott Saach ass. Dat sinn och lauter Saachen, déi muss een duerchbréngen, well déi si och net ëmmer, och wéi och mat den, ech mengen d'Wandmille sinn éis jo och net, mee et ass awer net ëmmer onëmstrëdden an d'Gemeng muss jo och hiren Accord ginn. A beim Naturbësch war et d'selwecht, do muss een och d'Leit motivéieren, Fir hinnen ze erklären, muss een och soen, eeler Leit an den Dierfer, déi éiweg mat hirem schéine Bësch, well mir hu jo 640 Hektar Bësch, gewinnt waren, déi verstinn dat net esou direkt. Mee muss een d'Lett dann och motivéieren a soen, hei dat ass eng gutt Saach an esou weider. An et ass och ganz gutt ukomm, dat muss ech soen, dat ass ganz flott. Wat gëtt den Touristen an der Gemeng Mompech ugebueden? Wéi ech ugefaangen hunn, ware 4 Hotellen do, 4 Hotel-Restaurants zu Bur, et war en Hotel-Restaurant zu Méischdref, mee elo hu mer dann zu Bur guer kee méi. An dat deet mer richteg leed, ne. An et hunn och e puer Caféen zu Bur zougemaach. A Bur war ëmmer deen Touristendéngen mat deem schéine Sauerdall. Also méi schéi kënnt der iech et jo net virstellen, ne. An dat deet mir esou leed, datt do näischt méi esou virugaang ass. Elo ass jo awer dann awer Ech soen ëmmer, elo funktionéiert de Camping eben iergendwéi, maachen déi och Iesse fir d'Leit an esou weider, mee et wier scho wënschenswäert, datt awer erëm eng Kéier giff en Hotel mat Restaurant do funktionéieren, mee et gesäit ganz schappeg aus. D'Gemeng Mompech war vum Inneministère virgesinn, fir eventuell ze fusionéieren. Wéi eng Nopeschgemeng wier dann Äre Wonschkandidat? Mir hunn e puer Noperen, mee ech gesinn awer ëmmer erëm, datt déi Mäerter, net méi spéit wéi gëscht hunn ech am Lëtzebuerger Wort gelies, datt den Här Leonardy, Schäffe vu Mäertert, gesot huet, datt si hire Wonsch och ass, an och de Buergermeeschter vu Waasserbëlleg, déi hunn ëffentlech gesot, datt de Wonsch wär, fir mat eis zesummen ze fusionéieren. Dir hutt Iech entscheet, no dëser Legislaturperiod opzehalen. Firwat gitt Dir bei de Gemengewalen am Oktober net méi mat? Ech mengen, ech sinn elo 24 Jar Buergermeeschter hei an der Gemeng an da geet et jo awer op eemol, seet een, weess ee wéi al een ass an da soll een och wëssen, wéini dee richtegen Zäitpunkt komm ass fir opzehalen. Ech mengen, bis elo hat ech vill Satisfaktioun mat villes wat mer geleescht hunn an dat ass dann och e flotte Moment fir dann och deene Jonken Plaz ze maachen. Wat wëllt Dir Ärem Nofolger da mat op de Wee ginn? Jo, datt den, jo, ech mengen, et muss een sech ëmmer emol un d'Reglementer an d'Gesetzer halen, dat weess jo jiddereen, wann e sech virstellt. An och fir dat Bescht fir d'Gemeng ze maachen, och no der Ëmwelt kucken, wat wichteg ass, dat ass och net ëmmer liicht, ech mengen. An awer och, ech mengen, mir hunn elo esou vill Lotissementer, Wat ëmmer mäi Wonsch war, hei de ländleche Charakter ze halen an der Gemeng, net elo op eemol ufänken Appartementshaiser ze bauen an esou weider. Mir sollen awer versichen, mir si awer eng kleng Gemeng, eng schéi Gemeng an och fir den Tourismus, ech soen, ech weess, wa mir, egal a wat fir e Land fueren, du kucks ëmmer déi kleng Dierfer, wéi schéin et ass an dat läit mer um Häerz, datt awer do soll opgepasst ginn, datt mer net explodéieren.